Pourquoi l'homme voit-il sa femme moins belle que les autres? Cette question préoccupait un homme. Il se rendit auprès d'un savant religieux, réputé pour sa sagesse et son expérience, se plaignant ainsi: Lorsque j'ai été séduit par ma femme, elle était à mes yeux comme si Dieu n'avait créé aucune femme semblable au monde. Quand je l'ai demandée en mariage, j'ai commencé à voir beaucoup de femmes qui lui ressemblaient. Lorsque je me suis marié avec elle, j'ai vu beaucoup de femmes plus belles qu'elle. Et après quelques années de mariage, j'ai fini par voir que toutes les femmes étaient plus belles que ma femme. Le sage lui répondit: Veux-tu que je te dise quelque chose de plus grave et plus amer encore? L'homme dit: Oui. Le sage dit alors: Si tu avais épousé beaucoup de femmes, tu aurais trouvé que celle qui te resterait serait la plus belle d'entre elles. L'homme demanda: Pourquoi dis-tu cela? Le sage répondit: Parce que le problème ne vient pas de ta femme. Le problème, c'est que lorsque l'homme a un cœur avide, un regard égaré et qu'il est dépourvu de pudeur envers Dieu, rien ne peut rassasier ses yeux si ce n'est la poussière de sa tombe. Ô homme, ton véritable problème est que tu ne baisses pas ton regard face à ce que Dieu a interdit. Veux-tu quelque chose qui rendra à ta femme sa beauté d'autrefois et en fera à nouveau la plus belle des femmes du monde? L'homme répondit: Oui. Le sage dit: Baisse ton regard. Allah a dit: Dis aux croyants de baisser leur regard et de préserver leur chasteté. Cela est plus pur pour eux. Allah est certes parfaitement connaisseur de ce qu'ils font. Ce que tu n'as pas entre les mains te paraîtra toujours plus beau et meilleur, quoi que tu fasses. Mais une fois que tu l'obtiens, il devient ordinaire à tes yeux. Sois donc satisfait de ce que tu possèdes et ne sois pas égoïste, car tu continueras à courir après la beauté et les plaisirs de ce monde jusqu'à ce que l'on te dépose dans ta tombe. Il existe quelque chose de bien plus beau et plus merveilleux que tout cela, l'adoration de Dieu et les bonnes œuvres. C'est une douceur que seuls connaissent ceux qui vivent pour elle.